Мына бисмилла деп Актас ауылынын тургундары, ошол элдин азаматтары биригип ат салышып, мына 2 күндөн бери ооруп, үйлөрүнөн берип жыйнаган чөбү мына ауылыбыздын үлкен кишилерине жалпы ошо Маңгыстауга жардам болуп аткан ар эр азаматка Алла ыраазы болсун. Ал ата батаңызды бериңиз мына элге. Ал элге тынчтык болсун. Халкыбыз тынч, элибиз тынч болсун. Ынтымак берекени жоголмасын. Ишке батып осундай бәле-жаладан Кудай сактап. Келесі жылдарға ойнатып бұлдырып, шөм көп көп жеткізе берсін. Маңғыстауға да, Маңғыстау еліне. Ал. Маңғыстау еліне кетіп баратқан шөптер Маңғыстауға. Бісміллә деп, Құдай қаласа, бұл бастамасы Ақтастан қолдан келгенше тағы да жеткіземіз. Пока мына 3 машина пресс, 520 пресс. Маңғыстау еліне, мынау ел бізге аманат, Қажымқан Абзалов, Арстан ұстаз бастаған ел жанашырларына қолдан келгенше елге жәрдеміміз. Ауыл жастарына үлкен рахмет.